Ĩseso ya kwosany'a mawoni ma kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩyatwaĩĩw'a na mũuo kaũndĩnĩ ya Mombasa. Ateo maovisaa ma volisi nĩmekũmbĩlwa nĩ kĩvalũa kyũmũ kya kũmakĩlĩthya ene nthĩ na ala meũvĩtũkana kĩ-mawoni. Amwe ma ene nthĩ nĩmakwata mbau mũvango ũũ na angĩ maleana naw'o, na angĩ maikũlya President William Ruto na mũnini wake mavetwe onthe ovisinĩ kwa kĩla meũweta kana Ruto nĩwe weevaaisye kũla kwĩ Gachagua na yu nĩwaĩlĩte ũũngama nake kana maume ovisinĩ onthe na nthĩ ya Kenya ĩsyoka ĩngĩ levenĩ kũsakũa ũtongoi ũngĩ. Angelina Musee ena maũvoo. Ĩseso ya kwosany'a mawoni ma kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩyambĩĩsye nesa masaanĩ ma kĩoko ene nthĩ mailika nyũmbanĩ ya mbũmbano Tononoka na kwĩyandĩkĩthya. Ĩtina wa kĩĩ, ene nthĩ nĩmanengiwe ĩvuso ya kwambĩĩsya kumya mawoni ĩtina wa kũsomewa mavĩtyo ala mũnini wa President ũkonetw'e namo, na vala ĩtinanĩ ene nthĩ mambĩĩie kũvĩtũkana na kũĩkĩanĩsya ndeto. Vaa kĩla ũmwe etetea mawoni make, vala maovisaa ma volisi malasimĩkie kũlikĩlĩĩla katĩ na kũkilĩthya ene nthĩ aa na kũkũlya mavikĩĩe kũnenga kĩla ũmwe mwanya wa kumya mawoni make mate kũmũlikĩlĩĩla. Maombi yangu ni haya. Turuhusu pia nafasi wengine pia watoe maoni. Unaruhusiwa kushangilia, lakini akimaliza mnanyamaza, mwingine aongee, si ndio? Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmavikie kumya mawoni kĩvathũkany'o, amwe mayĩtĩkĩlana na kuma ovisinĩ kwa mũnini wa President, angĩ maileana nakw'o. Na ithyĩ nĩtwamina kwasya kana Gachagua nenũke, nũndũ kĩndũ kĩmwe Gachagua ndokwatany'a mbaĩ kana ndokwatany'a andũ ma Kenya. Wĩa wake nĩ kwananga nthĩ ya Kenya, nũndũ ndwamba ũtw'ĩka nũsakuiwe ta kĩongozi na wĩtw'ĩka we ũneeneaa andũ ma kwenyu, andũ ma kwenyu. Kenya nĩ ya andũ monthe. Na pia huyu ndugu yetu Gachagua ameangalia huko huko mlima, lakini yeye anaangalia mlima akitaka kusimama 2027. Hii masuala ya kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila, kidini na masuala ya kuangalia mtu anakotoka imepitwa na katiba ili tuliyoipitisha ile ya kwanza. Ikiwa Deputy President ameshukiwa kuwa amefanya makosa, nchi ya Kenya ina vitengo ambavyo husika na kila kosa ambalo mtu amefanya. Kila mimi naweza itisha ni ripoti ya EACC, ripoti ya ile cohesion, ile tume ya kuleta uwiano, tupate ripoti yao kuhusu Gachagua. Lakini kutuambia eti bunge imeleta allegations about Gachagua na aende bila kuwa na ripoti ya zile idara, hiyo ni hujuma na ni aibu kwa nchi yetu ya Kenya. Amwe namo nĩmaweta kana President William Ruto aĩlĩte ũng'uthũlwa ovisinĩ e na mũnini wake, kwa kĩla makũweta kana Ruto nĩwe wamũsakũie Rigathi kwĩthĩwa mũnini wake, maiweta kana me elĩ nĩmaĩlĩte kuma ovisinĩ na ene nthĩ kũsakũa ndongoi ingĩ. Ruto na Riggy G, wĩmũsakũa atw'ĩke deputy waku, nĩwaĩtye kana aĩ na allegation sya ũng'ei, lakini wamwosa oou. Ndi ũmũnthĩ atw'ĩkie ata nĩ mũthũku nũndũ wa interest of Kenyans. Na kũlingana na vana Kenya ĩvikĩte saa ithi, kĩndũ kya mbee, masipitalĩ me na ndawa. Kĩndũ kya mbee, kĩla vandũ ve na crisis sya economy nĩ thũku. Nyie nĩngũkũlya Daktari William Samoei Ruto, ũmĩĩsya Gachagua oou, mũmine myaka ĩlĩ na nusu ĩtialĩte, na 2027, ananchi makamake decision. O na wĩ o vo, amwe ma ayumbe kauntinĩ ya Mombasa nĩmevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ, vala yu amwe ma ene nthĩ maweta kana ve na vata wa President William Ruto na mũnini wake kwĩkala nthĩ na kũkwatĩanĩa. We, Gachagua, Ruto, ekana na Gachagua, nithyĩ twakũsakũie, na wavika ku, o na ndwaatũlilikana ithyĩ. Mama mboga, bodaboda, mimi ni Ruto, pia we ukiondoa Gachagua, umalu kothi. Sasa huyu Gachagua ni mtu wa kukaa miaka 5 amalize, kama kuachana, waachane baada ya miaka 5. Lakini sasa hii Mkenya ana shida, na Ruto hatuoni kazi yote anayoifanya kwa muda huu wa miaka 3. Kwa hiyo ndio waweze kugawanya kura za Mount Kenya. Ni hivyo tunajua Ruto, kama mimi nilipigwa na watu juu yako, hata sasa nitapigwa juu kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Gachagua. Kwa sababu sisi tulikuchagua, tukachagua Ruto na tukakuchagua wewe. Sasa kuna mambo mengi sana we Ruto unastahili kufanya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.